بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Añár adoror báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán mosola báiyain di fusár goijjé, añí de asé añárar zuban buzí de zedún manúic ókkol asé, beggúne faida fai, faham gorí aré Kuran ar hádisor kessú adilla loi aré onorár muntu boyan gorír. E mosola yián óilde de salamor mosola, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, yián óilde ebadot. Ebadot hoódde hín Allaye goittó hoiyé de ówa foribó. Ebadot hoódde hín Rosul sallallahu alaihi wasallame dahái diyé de en ówa foribó. Ar noóile yián ebadot boni no fare, yián dilor mazé yad rakíba beggúne báiyain. Salam ibá Allaye dito hoiyé, keéngorí diyum? Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéngorí dito hoiyé. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ek din mosjidor mazé boi táikke, uggwá sahabi aiyóre salam diyé, "Assalamu alaikum" hoiyé. Allar nobi juwab diyóre hoódde, "Laka ashara" hoiyé, "Tuñí 10 cán sóob faiba." Ar uggwá aiccé, "Assalamu alaikum wa rahmatullah" hoiyé. Íbar Allar nobi juwab diyóre hoódde, "Tuáñlla 20 cán sóob." Ar uggwá aiccé, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" hoiyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuáñlla 30 cán sóob asé" hoiyé, juwab diyóre hoiyé. Tóile añárattú ki diya foribó? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Yar uldha óile sóob hom faiyum, zodi yar zodi ebbere salamor honó zikir no aiyé, tóile sóob no faiyum. Bout maincé ki hoó, "Kya haal hai, thik thak, aur kaise hai?" en hoiyóre juwab di féle Urdu wala ókkole. Te añárar zubanor mazé, ya Bangla zubanor mazé, "Kemon asen?" "Bálo asi" fúraiyé. Añárar zubanor mazé, "Ken asós beça?" enten hoi fúrai di féle. La, la, ya ikhwani, añára ekzon ekzon dol óile ki goríyum? Añára musolmanor zibá añárar giyé asé, shiar asé, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu", ibá ada goríyum. Kiyólla? Allaye ada goittó hoiyé. Allaye salam ibá dito hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baze goríyo deháiye, sahabaye keram ókkole goittó hoiyé. Tóile salam ibá ebadot. Yián hámaha añára goillé añára sóob faiyum. Yiánolla ahkam adab ókkol asé. Añí kessú onoráre boyan gorír. Honó maincé en hoi no faribó, gura fuaindóre salam no dó, hána háibar cómot salam no dó, on no dó, iín honnán golot hotá kiyá? Yián Allaye no hoó, Rosule no hoó, sallallahu alaihi wasallam. Tuñí kiyólla hoibá? Tuñí hon, tuñí córiyotor mosola, tuñí torfóttu boyan gorí no faribá. Córiyotor mosola tuñí aní no faribá córiyotore. Allaye zeén hoiyé, Rosule zeén hoiyé, hín aníyore maincóre nokol gorí diya foribó de. Te Allaye hoiyé né, hána hádde tará salam no dibolla, nobiye hoiyé né, héndilla gura fuaindóre salam no dibolla hoiyé né? No hoó, no hoó de tuñí kiyólla hoibá? Hámaha ze honó ekkán ebadot goittó hoó dolil lagibó, no goittó hoileyó ebadot, hámaha ki lagibó? Tuñí ar ebadot yián no goijjó, no goijjó en hoór. Tóile tuáñttú ki lagibó? Hámaha dolil lagibó. Hétolla báiyain, ittaqullah, ittaqullah. Ze honó ekkán mosola nizor torfóttu boyan no goijjó, Allah tabaraka wa taalaye nizor torfóttu honó ekkán mosola boyan gorón, honó ekkán ebadot boyan gorón, Allaye adde Allaye no hoó, hoiyé buli hoiyé ar yián bicí dhoóñr kobira guná. Kuranor mazé Allah tabaraka wa taalaye añáráre salam dito hoiyé. Maincór górot goríbar cómot ki goittó hoiyé? Añáráre ejazot loitó hoiyé, salam di goittó hoiyé. Héndilla honíkka salam diyé de óile, híba zendilla gorí salam diyé, hétine cúndor gorí añáráre juwab dito hoiyé. Ar noóile gorí zettót diyé, ettót dito hoiyé. Nizor góror mazé goríbar cómot Allaye salam dito hoiyé. Eçé borkot asé, eçé cánti asé, eçé honókkan ocubida tákile góror bútore Allaye híanoré difa goríbo. Ín Allah tabaraka wa taalaye añáráre talim diyé de. Kuranor mazé soóna, Suratun Nuror mazé Allaye hoódde, "يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون." Allah tabaraka wa taalaye ze talim diyé, talim óile soli dile añárattú honókkan ocubida óito no báiyain. Soóna, ó mumin bonda ókkol, Allaye hétab gorédde mumin bondare, kiyólla kafer ókkole ín faida no goríbo. Ítara asolor mazé iman no ane. Honókkan maincór góror mazé no goliba. Foila cúrur mazé golibar agottú ki gorá foribó? Tuáñttú manúic ínor forisoy diya foribó. Hítarattú ejazot lowa foribó. Yar baade tarare salam diya foribó. Bout manúic forisoy no diyaré, giya goilto sa. Ín mana, salam no diyaré goilto sa. Ín mana, Allah tabaraka wa taalaye mumin bondare mana goijjé, ekzon arekzonor górot golibar agottú forisoy diya foribó, ejazot lowa foribó, salam diya foribó. Zodi tuáñre tinbar ejazot loiyó, tinbar salam diyó, no kúle dóile tuñí aste gorí zaiba goi, guccá no óiba. Allar nobir zomanar mazé bicí hásil óiye hín. Allar nobiye mana goijjé tuáñra honíkka zodi tinbar ottú no bicí ejazot loiyó, salam diyó, no kúle zaiba goi, kiyólla íba manúic hájotor mazé asé, yá noóile górot nai, yá noóile íba mocgul, tuñí zasé íbare ferecán no goijjó. Yar baade salam dile wa, tuáñttú íbattú salam cúndor gorí dito hoiyé de wa, Allaye hoódde, "وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا." Islam hondilla cúndor só. Honíkka tuáñre salam diyé, tuñí héttina cúndor gorí salam do. Honíkka tuáñre tehaiya goijjé, ehteram goijjé, tuñí héttina bicí ehteram cúndor gorí goró. Zodi no faró dóile, zettór híba diyé, héttor óile goró. Héttor óile goró. Héndilla górot goríbar cómot nizor góror mazé salam dito hoiyé. "وإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون." Ó báiyain, saiyó, nizor górot goríbar cómot salam no diba, Allaye dito hoiyé. Ar noóile golotot foriba. Allah tabaraka wa taala talim loi solon yián de kamiyabi. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam foila cúrur mazé Modinar mazé giyé de, ba foila cúrur mazé hotá hoiyé de, Abdullah bin Sallam ziba Yuhudi accíl, musolman óiye, íbaye hádis ibá asé boyan gorer. Rosul sallallahu alaihi wasallamore saitó giyé de, manúic ibá Allar nobi buli hoór, ekká sai giyé, gari giyé de, foila cúrur maze cehara dekí ibá hoó de hámaha ibá nobi, ibá oinno manúic no. Te Allar nobi hotá cúru goijjé de, "أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام وصلوا الأرحام تدخلوا الجنة بسلام." La ilaha illallah. Ó manúic ókkol, tuáñra ezone ezone salam do. Gorib miskinore ezone ezone hána hábo. Raitiya uçí tahajjud foro, egana ucúli taalluk goró, jonnotor maze beci aramor sáte goliba goi. Alhamdulillah, Allah añáráre goribolla toufik douk. Héndilla báiyain, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoó de, tuáñra otún foijjonto jonnotot no goliba, zetún foijjonto iman no ano. Iman otún foijjonto kamel no óibo, zetún foijjonto ezone ezone Allar waste ador muhabbot no goró. Te ador muhabbot beci de hén hono ciz dahá zai de, Allar nobi hoó de, tuáñra ezone ezone salam do. لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Ibá Muslim Shorif or hádis. Héndilla uggwá musolmanottú ar uggwá musolmanor fassán, ek rowayotor maze ar ek rowayotor maze sówan hók asé, héçe bútore lof faile salam do. Zodi dawot di dile kobul goró, nosiyot goijjé dile kobul goró, zodi ibá há cóhid óile tuñí ki goró? Ibáre yarhamukallah hoó, ibá alhamdulillah hoiyé de óile. Biyaram foijjé de óile tuñí ibáre saitó zo, ó báiyain, mosjid óile ibáre asé kofon dofon dibolla buli ar zo. Iín óilde Islami hukuk ókkol báiyain, aró bout asé. Zetó maze salam yián ekkán dhoóñr ebadot, yiánor maze tuáñr beci ajor asé. Tóile báiyain, añára onora sai. Eçé yar agottú zedún ayator maze hoiyé, Allah ye zasé górot golibar cómot salam dito hoiyé. Toi nizor górot golibar cómot salam dito hoiyé. Héçe bout maincé hána hádde asé. Bout manúic asé, yáni guraiyó asé, buraiyó asé, beggúnore salam diyé de no, eçé hána háibar cómot salam di no fare, gurare salam di no fare, en hoddé en golot no? En beci golot hotá. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hána háibar cómot sáhaba ekram ókkol salam diyé, Allar nobi tarare salam diyé, honodin mana no gore. Mana goijjé de hodún zaga asé, sáhaba ekram ókkole hín riyayat goijjé. Fecáb faihánar maze honikka fecáb faihána gore, tuñí salam no do. Kiyá? Allar nobire héndilla halotor maze salam diyé, juwab no de. Héndilla imame hútba der ottór maze salam no dibolla mana goijjé. Amma hána hádde ottór maze, yián óile gura maincóre salam no dito hoiyé, tullab ókkolore salam no dito hoiyé, nizor cágirdore salam no dito, ín beggún de asé behar hotá, Allah ye añára beggúnore asé buzibolla toufik douk. Hodún salamor adab ókkol asé báiyain. Ér bútore, salamor adabor bútore, cúñçore salam don, dhoóñre. Héndilla zibá suwarit asé, íbaye salam don hare, zibá añçer íbare. Héndilla añçer de íbaye boiccí de íbare salam don. Héndilla hommune becore salam don. Yián de asé adabor bútore. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif or maze hoiyé, "يسلم الراكب على الماشي والماشي على القادم والقليل على الكثير." Héndilla Allar nobittú ín beggún sabit asé. Cúñçore Allar nobiye salam diyé. Héndilla de asé uggwá manúic suwarir maze asé, íbaye añçer de íbare salam dibo. Kiyólla? Ar thík asé, tokkubbur aibo buli dilor maze uwá, Allar nobi kengori lage gorí, subhanallah. Héndilla añçer de manúice boiccí de ítare salam dibo. Hommune becore salam dibo. Yián óilde salamor adabor bútore. Dui nomboror adob óilde báiyain, honikore alok gorí salam no do. Manúic hodún boi táke, eçe dui zonore, tin zonore salam no do. Héndilla añárar maincé bout ki gore, salam dui zonore de, ar oinno no de. La, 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 la. Yián óilde beci ekkán borkoti asé, yián ebadot, yián maze ajor asé, Allah ye goittó hoiyé, yián maze mahabbot foida, beggúnore do salam. Tin nomboror maze salam diba de ekkena abas, bout maincé de, "Assalamu alaikum rahmatullah," en goribo. Te eçe hodún manúic gúmot táke, ín de asé uçí zagói. Éilla gorí no, cúndor gorí adabor sáñte salam dibar kiyólla, gúmor manúic tákile ín uçí no zagói, yián Allar nobittú sabit asé. Ar honikka zodi no táke, tóile cúndor gorí beggúne fúne mangori aré salam diba. Yar bade salamore takrar goron, zodi no fúne de óile, tará mocgul asé de óile, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," éndilla "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," salamore takrar goron. Kiyólla bout zagar maze Rosul sallallahu alaihi wasallam éndilla salamore takrar gorí aré de de asé. Yar bade ikhwani, salam zare sine taró diba, no sine de taró diba, ín salamor adabor bútore. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki salam diba de hare hare, sino de íbareyó, "على من عرفت ومن لم تعرفه." Sino de taró diba, no sino de taró salam diba. Íba musolmanor dóilla beggúnore salam diya foribo. Héndilla uggwá manúic durottú aiyér, híbare bum gorí añára uçíya salam di no, híbaye añárare salam dibo de, yián óilde salamor adabor bútore. Héndilla gura fuaindóre salam diba, Rosul sallallahu alaihi wasallame salam diye, ín adabor bútore. Yar bade górot golibar cómot salam diba, yián óilde adabor bútore. Báiyain, górot golibar cómot ze hámaha añára salam diyum. Añára beci maincé salam górot golibar cómot no di. Nizor ma babore salam no di, la hawla wala quwwata. Bout maincé nizor mare, báiyore, bafore salam dito no sa. Ó bái, tarare agottú salam diya foribo. Yá honó uggwá maincé tuáñre salam ainné, folanaye tuáñre uggwá salam dito hoiyé, en hoiyé. Tui ki goriba? Wa alaika wa alaihi salam. En hoiba. Ibá yó hádisor maze sabit asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla, "Alaika wa ala abika salam," hoiyére salamor juwab diyé de, uggwá maincé salam dito hoiyé de, fuaye aiccé, bafe bóli ibáre hoiyé de, Allar nobire lof faile salam dito hoiyé. Te salam diyére Allar nobi ki hoiyé? Faqala alaika wa ala abika salam, hoiyé Allar nobiye salamor juwab diyé, sallallahu alaihi wasallam. Héndilla báiyain, hotá hoibar agottú salam diba de. Maincóre hotá hoibar agottú, hotábattá hoiba de no, giyone lof faiyó, age hoiba de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Héndilla min adabi assalam ya ikhwani, honó uggwá maincé mujlisor maze boiccé, boibar cómot salam diya, añáttu uçibar cómot salam diba. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, e zibá agottú salam diya íba loiyaré, fisóttu diya íba loiyaré, honó bec konnái, dinúwa mazé salam diya foribó. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "إذا انتهى أحدكم إلى مجلس فليسلم." Honó uggwá manúic mujlisor mazé giyé salam dibo. "فإن بدا له أن يجلس فليجلس." Héçe boi fare de óile boibo, ar zodi no boi de óile gile goi, iya, zaibar cómot salam dito óibo. Keén hoilé, "ثم إذا قام فليسلم، فليست الأولى بأحق من الآخرة." Tóile ya ikhwani, boiccó boi bade, yián turi dor goi, éçe yó salam diya foribó, yiáno Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé sunnot. Yar bade bout maincé bái icára gorí salam de. Icára gorí ezone ezone ki goré, icára goré, gale kessú no hoó. Icára gorí salam don, Allar nobi mana goijjé, "لا تسلموا تسليم اليهود، فإن تسليمهم بالرؤوس والأكف والإشارة." Te hádis ibá Nasai mazé, Nasai wagaira mazé asé, sanad jayyid, bi sanadin jayyid. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de Yuhud salam no de, Yuhud bóle matá lari salam de, át lari salam de, ar icára gorí salam de. Endilla gorí salam don yián jayez no, zodi dháke óile eri. Tuñí loi bóle dháke asó, salam ore gale diba. Zodi dure ói de óile, ya garir bútore óile, tuñí salam diba, icára gorí di fariba, keén gora foribó, zubane hoó foribó. Zubane, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" hoiba, áte icára goriba. Yáni, tuñí salam diyo de yián ottó fán. Honó icára hoiba salam no. Tuñí gale salam hoór, ubaye buzibálla, iba zubane salam der, ei yián buzibálla bóli áte icára goriba. Buijjó né hotá báiyain? Saiyó, añáttu uldha cídha buziba. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore buzibálla bóli añáre toufik douk. Yar bade, onoráre yar agottú hoi duwa, oben, manúic uggwá hájot fura gorer, fecáb faihána gorer, to tuáñra salam no do kiyá? أن رجلا مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم, yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam fecáb gorer de otto maze diya. فسلم ولم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم. Endilla, e hájotor otto maze Abdullah bin Umar hoó de uggwá maincé Allar nobiye fecáb gorer de otto maze salam diye, Allar nobiye juwab no de, tóile yián mana. Héndilla, khutbar halotor maze salam don mana, yar agottú onoráre hoó giyé, "إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، فقد لغوت." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, yomul juma, imame khutba der, tuáñr uggwá de asé, dhákottu beci tare zodi tuñí أنصت ekkán no mati de hoó de óile to tuñí jumar khutba, giya, jumar suwabore ki gorí felaiyó, behar gorí felaiyó. Te héçe salam di no fare, héçe córiyotor masala masailó boyan gorí no fare, hone hone, yáni boiccí de hín. Imame boyan gorí faribó, imam loi aró honó zorurot foille hotá yó hoi fariba. Héndilla imame yó honó zorurot foille musolli loi hotá hoi faribó. Lekin musolli musolliye imame khutba dottor maze hotá honnán córiyotor maze mana. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام.